Dija? Eh, udah di Lit. Ya, aku dini pun tukang parkir ini. Waduh. Oh, mari ini balik. Ini. Itu kan ada showroom, ngalih-ngalih motor, urusan. Ini motor sih. Ini motor, gara-gara Kok ada pun motor channel. Motor Scoopy nah, ada pun gitu. Sini jalan baru. Saya ngojek terus. Ngojek lah, aduh, telah bu pipis aku nih. Engkén nih. Itu lutir itu mungkin dagang ya. Cén. Tuh. Ada bisa lutir itu? Wah. Bro. Alih-alihin. Mau usaha deh ini. Kecer akhirnya, Lit. Hah? Kecer akhirnya bangun usaha nih. Masa? Oh. Lo di lemari ini mulu. Bener, kecer. Kan? Apa Merison? Merison. Suzon, Suzon. Suzon. Iya, saya. Mungkin. Ini mana jalan? Ngalih motor itu raga. Ini beler saya, Dok. Beler aja lutir, saya beler, lutir. Eh, ci kan di pelah gini, Bu. Makan malu. Terus? Oh. Gratis? Eh, pasti geprek gratis, oke banget geprek. Asli lah, ketika cara gitu. Mé, mé, mé. Oke. Oh, nih. Oh. Sebenarnya yang kan deh. Karyawan apa owner teh? Hah? Metakonin lah mana ini? Suzon tuh, raga. Motor hilang, oh. Eh, bedikin cerewet ada di lemur. Pasti ini pada geprek, ada geprek. Oh, geprek. Pasti bawa pipisnya ini 19 juta tuh. Sabar, Kak, sabar, Kak. Oh, aja dimakan, aja, ya, ya, ya. Masih seduh, masak aja. Ini dadam. Nah, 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 ikhlas betul. Yang penting ci nu baik nah. Mumpung seduh pasangnya tuh. Geprek nih, yuk. Jadi milihin sambel tuh. Wih, jadi. Tadi, yuk. Sambel. Wih, jangan gini. Jangan. Sambelnya, lo. Oh, mantap. Lek, lek, lek. Hah? Lek. Si raga pinjem, Den. Raga nu bilang pinjem. Sambel ini tadi ini gadang. Nih, ini gadang. Nih. Aduh. Bedik, Den. Nah. Tadi ini deh, nyala-nyala ini. Nih, kain. Tadi. Nah, pokoknya ini jalan, Den. Habis saya. Yang penting gratis. Bisa, bisa. Nah, nah, bisa. Oke. Enggak, enggak, enggak. Wih, rame tuh, Mas. Hah? Rame tuh. Enggak kayak dulu. Enggak kayak dulu. Oh. Masih lampu merah yang itu loh, Mas. Ini mau rame sukses ya. Sukses. Dulu kecewa. Oh. Oh. Dulu kecewa. Dia malu sing nih di sana nih. Apa ya? Jangan variannya banyak. Colek deh nah. Oh. Sambal deh ya. Den malu den. Itu, Den. Den, den. Nanti aku nah. Sabar mana? Eh, minumnya apa? Nah, apa, Den? Bebas, yang penting gratis. Es jeruk. Jadi. Oh, liu ati kok. Wih, spesial untuk di Balak ini yang terbaik nih, oh, jadi untuk cai nih. Sing nyangka baik itu lho, aduh. Wih, ini ada bakso, ada ayam pedas, ada geprek, ada sayur, sambalnya bermacam-macam sambal. Oh, ada ceker. Ceker ada. Ini apa nih? Usus, usus buntu. Tuh baong tuh, cai. Udang nih. Ini baong. Oh, kulit, wih, mantap nih. Nah, kita, kita ada. Cobakin, cobakin. Ane cen, eh, mai, Pak, bareng makan, Pak. Enggak, Den, enggak, enggak, Den. Kaki video nih. Ini saya kamera, Den. Kenyal ini enggak, enggak. Cobakin itu. Oh, mumpung baik, luter nih. Eh, orangnya mungkin cara makan nih. Mungkin. Nih, kebes, kini baru datang kebes. Oh. Be. Arep. Oh. Berarti gitu caranya kebes itu. Ini, ini tuh. Mungkin. Ini kebes lu ya. Hah? Kebes, mari cokot asene. Taplok. Oh. Ken, kene yo, kebes deh. Hengket tuh, hengket tuh, kene. Agak aneh aja dia, oh. Harus mana asene. Taplok yang, oh, itu, mak bulu. Harus ini tangan kiri ini harus khusus. Aktif. Berarti untuk menetralisir pedas tuh. Ini ambil ini. Oh. Ini tolak, Dek. Berarti ini, ini tolak, Dek. Oh, jangan. Berarti kan. Oh, ada baksonya. Mencolok banget baksonya. Tidak aku makan, Den. Ah. Jangan goreng aja. Oh. Cara makan yang bagus itu betul. Harus bisa menikmati makanan. Bang, makan deh. Oh. Makan deh. Kayak ini baru gratis ya, nah. Binget, binget. Bé, né colek lu kan. Oh. Colek. Nah, sing kéto carané nyemak. Engkén? Gini. Nah, kan, jangan kan? Oh. Engkén orang jangan betelah. Men makan nak kéto lah ya. Daripada yang lain mungkin telah. Mara kalau nyotot keniang limané. Ini keniang, engkén cara makan bang aja nih, den. Ngajain. Ngajain, ngajain sampai telah. Nah, kangguang bedik den mana? Ini den kangguang aku nih. Yang penting intinya bersyukur. Bersyukur. Nah, sejelek-jelekné lutir, nu masih baik sih gitu loh. Kangguang den mana? Jangan kan? Jangan kan? Ini mas ayam. Mas ayam. Kita ini kan, nanti kamu lihat mana? Saja nih. Wah, baru, baru, nanti. Baru, baru, baru. Boleh, boleh, boleh. Maju dulu. Penasaran balik mana, nah? Jadi mulih? Ini, awal saya lu. Bayar kan lu? Hah? Bayar lagi. Ini gratis. Gratis tuh geprek nih, geprek gratis. Oh. Ayamnya mah ya di sambel, kurang sambel lagi pesuangnya jadi. Ini aku kan gratis, bukan ayam geprek. Jadi dia bayar. Geprek gratis, ya ayam geprek gratis, geprek gratis gitu. Berarti pas geprek gratis ayamnya mah ya? Nah, iya. Ada. Men busan kan lutir lah. Raga kan ngajain caranya makan biar jangan itu, biar enak, bisa menikmati. Kengker apa ini? Tetep maya nih. Maya. Deh, kadang berubah lemannya. Dan kini maya benci kan? Beler aja lemannya. Udah. Ceket den. Nah, nah, kawan mana den, weh? Selapis, weh. Lah, motor menghadap. Uangnya 15.000 nih. Mantap apa nih, ya? Ada, ada, Kak. Baik, aku mulai. Cinta ya.